plus réaliste que jamais. En premier, le cadran de manette Airbus. Cet outil est conçu pour reproduire fidèlement les commandes des avions Airbus. Avec ce cadran, vous ne contrôlez pas seulement votre avion, vous ressentez chaque décision, chaque ajustement comme si vous étiez dans un cockpit à 10 000 mètres d'altitude. Vous pouvez aussi le personnaliser pour encore plus de réalisme. Le joystick, quant à lui, est une extension de vous-même dans le cockpit. Il convient aussi bien aux débutants qui découvrent la simulation qu'aux experts qui recherchent un équipement professionnel. Que vous soyez un passionné de simulation de vol ou un joueur curieux d'explorer cet univers, ces deux produits offrent une immersion sans compromis. Alors, qu'attendez-vous pour commander? Le lien est dans la description.